Telia ja TalTechi koostöö on olnud hästi pikaajaline ja hästi laiapõhjaline ja peamiselt siis keskendume uute tehnoloogiate valdkondadele, olgu selleks siis IoT, targad linnad, kui ka 5G tehnoloogiad. Meie koostöö on just olnud eriti viljakas tänu sellele, et meil Telias on see praktiline teadmine ja kliendi tundmine sellest maailmast. Ja just siis TalTechi poole pealt me saame seda akadeemilist ja teaduslikku tarkust sinna juurde. Ja neid kahte maailma kombineerides sünnivad väga-väga ägedad uued kasutusjuhud, millest loodetavasti sünnivad ka ägedad teenused tulevikus meie klientidele. Nii et jah, nagu mainisin, erinevates valdkondades ja keskendume just siis teadusarendustegevusele ja kindlasti veel hästi oluline aspekt meie jaoks on ka tööjõu pealekasv ja tööjõu areng meie turul. 5G valdkonnas on ka meie koostöö TalTechiga väga pikaajaline. Alustasime siis juba 2018 aastal, kui me avasime kõige esimese Eesti 5G testvõrgu TalTechi tudengilinnakus. Ja selle aja jooksul oleme siis näiteks tõestanud, kuidas on võimalik tulevikus isejuhtivaid autosid eemalt juhtida. Tegime seda siis Saksamaal asuvast juhtimiskeskusest ja juhtisime siis TalTechi välja töötatud iseautot TalTechi linnakus. Ja kõik see ei oleks võimalik olnud vanematel mobiilitehnoloogiatel, sellepärast et vanemate tehnoloogiate puhul need hilistumisajad võrgus on nii suured, et see pidev tagasiside lihtsalt ei jõua võrgust sellele juhile kohale. Kindlasti on meie soov TalTechiga koostööd jätkata, sest me oleme näinud neid väga magusaid vilju, mis sellest koostööst sündinud juba on. Üks huvitavaid projekte hetkel käsil tuleviku vaatavalt on 5G Roots projekt, kus me siis suurema kontserni liikmena ja siis telekomi partnerina seal kontsernis töötame just välja erinevaid kasutusjuhte transpordikoridoride katmiseks 5G võrgus ja siis erinevatele nendele transpordiliikidele huvitavate kasutusjuhtude väljatöötamiseks ja testimiseks. Nii et kindlasti soovime koostööd jätkata ja loodame, et sellest koostööst sünnib midagi sellist, mille peale me isegi täna ei oska tulla, sest 5G tehnoloogia on tõesti veel nii alguse järgus oma arengus, et ja ta on niisugune võimaldav ja platform tehnoloogia, et sellest koostööst on meil võimalik väga huvitavaid uusi kasutusjuhte välja töötada.